الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه بنية القبول وتمام القدوس والمأمول لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا أجمعين، خصوصا إلى أرواح الشيخ الحسن البصري، الشيخ جنيد البغدادي، وسلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني، والشيخ إبراهيم الخلوتي، والسيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ نجيب بن كشف الأنوار، والشيخ بن عبد المجيد البنجري، وحضرة شيخنا محمد زين بن عبد الغني، بأن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم، ويرزقنا محبتهم، ويتوفانا على ملتهم، ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح، ولحضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. استغفر الله يا شيخ. سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. وأحمد ومسلم: إن أولى الناس يقضى عليه يوم القيامة، إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة رجل استشهد، فأتي به فعرفه، أي الله نعمته فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء، أي شجاع. فقد قيل: ثم أمر به فيسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمته فعرفها. قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت ليقال هو عالم، وقرأت القرآن ليقال هو قارئ. فقد قيل: ثم أمر به فيسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Mengeluarkan hadis oleh Imam Ahmad dan Imam Muslim radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, ujar Nabi, maksudnya sesungguhnya awal-awal manusia yang akan diadili pada hari kiamat kena adalah seorang laki-laki yang mati syahid. Sidang di padang mahsyar, nang pertama, Rasulullah memberikan gambaran nih, nang pertama kali kena nang disidang adalah seorang laki-laki. Jar babinian, selamat aku, laki-laki pang. Laki-laki nang inya itu mati syahid. Artinya umpat baperang, gugur dalam peperangan. Nah, mati syahid. Kada tahu siapa ngarannya, cuma Nabi menggambarkan gitu. Nang pertama kali disidang, kena Allah membuka sidang kasusnya. Nang pertama kali urang nang mati syahid ini nang disidang. Lalu dibawa si nang mati syahid tadi di hadapan Allah. Fa'arrafahu ay Allahu ni'matahu. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan lawan urang tadi, menyambati semua nikmat-nikmat nang diberikan Allah lawan inya. Ujar Allah, ikam dibari umur sekian. Inggih. Ikam gunakan gasan apa ya umur ikam itu? Nah, nang ditakuni di antaranya nikmat umur. Semuaan sama dibari modal umur. Cuma kapintarannya menggunakan modal tadi bujung kada. Nah, tergantung inya dan tergantung ilmunya. Sama dibari modal nih, ada umur. Ujar Allah, ikam dibari umur gasan napa? Umur itu fa'arafaha, lalu si urang nang mati syahid tadi mengenal inya lawan nikmatnya, artinya maakui, ulun dibari umur. Ya, ya. Ujar Allah, "Fama amilta fiha?" Apa nang ikam gawi maisi umur ikam itu? Nang umur sekian tahun tadi bari, isinya apa aja? Ibadat kah? Dangdut kah? Baramian kah? Atau macam-macam isinya? Qala, ujar urang tadi manyahuti, "Qataltu fika hatta istashhadtu." Umur tadi ulun gunakan untuk berperang di jalan pian sampai ulun mati syahid. Nah, inya lawan Allah. Di Allah itu menyidang dengan seadil-adilnya. Allah. Tapi saksi ada. Kiraman katibin. Ulun gunakan gasan berperang di jalan pian. Artinya karena pian. Qala, ujar Allah dan malaikat-malaikat nang jadi saksi, "Kadzabta." Karamput. Dikaramputakan urang maaku nang tadi menggunakan umur gasan berperang di jalan Allah. "Walakinnaka qatalta liyuqala jari'un ay syuja'un." Tatapi ikam itu berperang, ujar Allah nih lawan si nang urang tadi. Bujur ja ikam baperang, tapi nang ujar ikam nang berperang di jalan aku mencari keridhaan itu karamput. Ikam itu berperang liyuqala jari'un, supaya ikam dipadahakan jagau. Nah, ini soko mengaji balampah ilmu jago. Lalu supaya kaliatan jagonya umpat perang, tahan tembak sidinnya. Jadi niatnya supaya dipadahakan jago. Lain sudah nang kisahnya. Jaka kada kawa bakulim, ay syuja'un, pemberani, maksudnya jago tadi. Faqad qila, maka sesungguhnya apa nang ikam inginkan itu, qila, sudah dikatakan orang di dunia. Artinya sudah ikam dapatakan waktu di dunia, orang memadahkan ikam jagau. Nah, jadi kada sembarang lah orang bahari itu nang bubuhan kita beperang-beperang itu datangan lawan ulama, minta fatwa nih, kaya apa nih, beperang kah kada kah. Dulu kada sembarang maju pang. Minta fatwa, minta sangu, terutama sangu gasan hatinya, supaya bujur-bujur inya perangnya gasan Allah, kada gasan macam-macam ini tadi. Mbah pang diapai urang ini, masuk surga kah? Summa umira bihi, kemudian disuruh malaikat untuk maambil urang ini. Fayushabu ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Lalu diseret urang tadi di wajahnya, artinya muhanya diandak, jaka bangsa ke aspal, ke aspal diseret urang, dihirit sampai dibawa ke neraka, dihamputakan urang ke neraka. Nah, artinya ini inya baamalnya kada ikhlas. Handak minta pandang lawan urang, minta padahakan jago tadi pang. Nah, ini ngarannya mujurnya mati syahid, tapi ngarannya syahid dunia. Inya syahid itu ada talu. Ada syahid dunia akhirat. Nah, syahid dunia akhirat itu urang nang mati dalam peperangan, dibunuh musuh, lalu niatnya bujur-bujur karena Allah. Niatnya baperang ni bujur-bujur karena Allah. Matinya dalam perang tadi, maka urang itu syahid dunia akhirat ngarannya. Artinya di dunia inya dipadahakan syahid, di akhirat dapat pahala mati syahid. Syahid dunia akhirat. Urang syahid dunia akhirat itu di dunia diperlakukan jenazahnya kada boleh dimandii, haram dimandii, haram disolatkan. Mbah diapa? Dipatak sabadarah-darahnya. Karena itu jadi saksi gasan inya di akhirat. Nang darah lawan pakaian-pakaian inya itu nah. Nah, jadi kada disolatkan, langsung ditanam. Itu urang syahid dunia akhirat. Kaya itu. Ada nang ini syahid dunia. Kenapa syahid dunia? Karena di dunianya dapat sebutan mati syahid, tapi di akhirat kada diakui Allah mati syahid. Karena niatnya gasan dunia. Nah, rugi nih. Artinya di dunianya dapat syahid, akhirat kada. Jenazah urang ini diperlakukan urang sama mati syahid dunia tadi, kada di apa, kada dikapankan, kada disolatkan, kada dimandii, langsung ditanam. Inya ini, karena inya mati syahid dalam peperangan. Ada syahid akhirat. Nah, syahid akhirat. Syahid akhirat nih. Ada urang syahid akhirat. Ujar Nabi dalam hadis, ya Allah, di antara mati syahid akhirat itu urang nang mati baranak, babinian. Mati baranak. Inya, asalnya urang baiman, mati syahid akhirat ngarannya. Atau urang mati tenggelam, urang mati sakit parut. Apalagi kita banyak dalam hadis tu, ya Allah, nang urang masuk mati syahid akhirat. Urang mati dalam keadaan menuntut ilmu, nah, mati syahid akhirat. Urang nang mati mencari rezeki nang halal, limbih luang misalnya di Pumpung situ, kalimbuhan luang, mati sidin. Itu tulisannya syahid akhirat. Kaya apa perlakuannya urang syahid akhirat ini? Jenazahnya tetap dikerjakan seperti biasa, artinya wajib dimandii, wajib dikapani, wajib disalatkan. Biasa itu. Tapi urang ini syahid akhirat. Urang nang mati syahid akhirat tadi di dalam kubur, sidin-sidin ini lepas daripada siksa kubur. Nah, itu dulu pasalnya dah. Cuma babinian kada mau jua handak mati baranak inya. Pasti handak selamat, mudahan mati syahid jar. Kada mau inya. Nah, nang nyaman ni to, babuhan pian-pian ini nah manuntut ilmu. Mati dalam keadaan menuntut ilmu. Kaya apa ja, di masjid kah matinya? Kada. Jar abah guru itu baniat seumur hidup menuntut ilmu, seumur hidup menuntut ilmu. Amunnya meninggal dalam itu, waktu itu nah, karena inya baniat menuntut ilmu seumur hidup dan rutin ke majelis, manakah tulak menuntut ilmu. Seminggu sekali misalnya tulak menuntut ilmu, rutin. Walaupun matinya di rumah sakit, walaupun matinya dalam kamar, ditulis syahid akhirat karena inya menuntut ilmu. Nah, menuntut ilmu tadi. Jadi baniat, ujar abah guru masa ini nih, baniat seumur hidup menuntut ilmu. Walaupun kena inya ditakdirkan Allah misalnya dapat penyakit, umpamanya stroke, stroke penyakitnya, kada kawa lagi berjalan tulak ke majelis, tapi inya bakasnya rutin, maka orang itu tetap ditulis tulak. Nah, ini hebatnya orang istiqamah. Orang nang rutin. Jadi, jar abah guru mamasani baniat menuntut ilmu itu seumur hidup. Karena dalam perintah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntutlah ilmu mulai buaian sampai liang lahat. Jadi amun meninggal dalam keadaan tuntut ilmu ini, bukan di majelis ini ja pang. Misalnya bisa di rumah, di mana, cuma inya menuntut seumur hidup baniat tadi. Tulisannya syahid akhirat. Orang syahid akhirat lepas di dalam kuburnya. Nang umpat menyembahyangkan bauntung jua. Jadi pian umpat menyembahyangkan orang nang mati syahid akhirat ni bauntung jua. Napa bauntungnya? Ujar di dalam kitab disebut oleh Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Ujar sidin, "Man shalla 'alal maghfuri lah, ghufira lah." Ini riwayat nula. Bukan hadis, bukan. Cuma ini riwayat, riwayat. "Man shalla 'alal maghfuri lah, ghufira lah." Siapa nang menyolatkan jenazah orang nang diampuni Allah, orang-orang saleh, atau orang nang mati syahid akhirat tadi, ghufira lah, inya umpat diampuni jua. Jadi pian umpat menyolatakan jenazah orang saleh, orang nang mati syahid akhirat tadi diampuni jua. Ini syahid akhirat tadi ujar siapa? Ujar Timbul akhirat kan. Syahid akhirat. Nah, ada syahid dunia tadi, di dunia aja dapat upahannya, inya apa upahannya? Iya tu pang, dipadahakan orang jagau, dipadahakan orang harat, dipadahakan orang kebal, apa, apa. Tu ja nang kulihinya. Di akhirat kada dapat apa-apa, timbai orang ka neraka ada. Nah, gara-gara inya kada ikhlas. Satu. Nang kedua, disidang pulang, "Wa rajulun ta'allamal ilma wa 'allamahu." Laki-laki, laki-laki pulang. Selamat aku ja bebinian nih. Ta'allamal ilma, laki-laki nang mengaji ilmu. Ini mengaji. Wa 'allamahu, dan melajari, melajarkan akan ilmu tadi. Wa qara'al Qur'ana, baca Quran, sudah alim, mengaji, bisa membaca Quran, baca Quran. Ini nang ditangan orang alim nih disidang. Jadi nang pertama disidang orang mati syahid, nang kedua orang alim. Fa utiya bihi, lalu didatangkan, dibawa si alim tadi. Fa arrafahu ni'matahu fa arafaha, qala fama amilta fiha. Ditanya-tanya Allah Ta'ala, "Umur ikam berapa?" "Sekian." "Ikam gunakan gasan apa?" "Gasan nuntut ilmu, gasan melajari urang, gasan baibadat." Baca Quran tadi. Bujur aja tuh. "Fama amilta fiha?" Qala, "Ta'allamtul ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fikal Qur'an." Qala, ujar Allah lawan malaikat, "Kadzabta." Karamput. Dikaramputakan orang pulang. "Walakinnaka ta'allamta liyuqala huwa alimun, wa qara'tal Qur'ana liyuqala huwa qari'un." Nuntut ilmu, maajar, baibadat karena pian, ujarnya nih. Ujar malaikat lawan Allah tadi, karamput. Ikam itu menuntut ilmu, liyuqala huwa alimun, supaya dipadahakan orang, oh, inya tu orang alim. Nah, inya tu paibadat. Wa qara'tal Qur'ana liyuqala huwa qari'un, dan ikam membaca Quran cangkal supaya dipadahakan ikam itu qari. Harat suara, lagu maanduh-anduh, kaya Abdul Basit. Itu niatnya. Mengaji supaya dipadahakan urang alim. Kada mengaji gasan mamakai. Mengaji supaya dipadahakan alim, supaya diciumi tangan, supaya macam-macam ai dunianya tadi. Nah, dah. Kayapa urang alim ini nasibnya? Faqad qila, dan itu sudah ikam peroleh di dunia. Ikam dipadahakan urang alim. Ikam dihormati, diciumi tangan. Ikam macam-macam. Sudah ikam dapat nitu. Summa umira bihi fayushabu ala wajhihi fayulqa finnar. Kamudian diseret urang muhanya, nang dihirit urang dianukan ke bawah, kada batisnya, muha nang di bawah, dihamputakan urang ka dalam neraka. Jadi handak tulak nuntut ilmu, kita berataan nih handak mulai kaluar rumah, baik ulun nang membacaakan atau pian nang umpat mandangarakan, niatnya tulak kamari manuntut ilmu, mancari karidhaan Allah. Tuntut ilmu. Inya ujar Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapa nang menjalani suatu jalan tulak ke majelis ilmu, niatnya menuntut ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah nyamanakan kena jalannya menuju surga. Amin. Ya. Napa jalan ke surga? Ibadat. Artinya urang nang bujur, handak tahu bujur kada nuntut ilmu, pian lihati. Diri kita nang lihati, jangan urang. Ini ketuju nilai urang. Sorong malihati. Amun bujur niat kita itu nuntut ilmu, lihati. Ngapa yang lihati? Kita ini kawa kada taamalakan ilmu nitu. Bila kawa taamalakan, berarti bujur niat kita. Ini bujur pian. Inya man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa nang bujur menuntut ilmu, Allah mudahakan jalan ke surga. Apa jalan ke surga? Ibadat. Artinya memakai lawan ilmu tadi. Allah mudahakan manggawi ilmunya tadi. Kena di akhirat jalan surga bujurannya dimudahakan. Di dunia jalan surga ibadat tadi Allah mudahakan. Kawa inya memakai ilmunya nitu. Kada nang kitab lima lemari bisi, sebigi kada ada nang taamalakan. Parai berataan. Jadi pajangan aja kitabnya itu. Maamalakan kada kawa. Nah, ini berarti ada nang salah urang ini asalnya. Napa nang salahnya? Imma di niatnya. Bisa niatnya luput asalnya. Lalu kada kawa maamalakan. Handak sembahyang duha barat. Padahal dua rakaat ja minimal nih. Ayatnya qul ya qul huwallah ja. Ya tak barat luar biasa. Amun disuruh marincah 10 borongan, bah, hawil ja inya. Disuruh sembahyang duha dua rakaat, bah, badarodot. Nah, itu perlu dilihat, napa nang lihat? Niat kita pertama nuntut itu napa? Ih, bujuran ini. Nyata salah niat, ngalih jadinya. Lalu kada Allah bantu. Amun bujur menuntut ilmu, Allah mudahakan sah. Allah nang memudahkannya kita pang. Artinya kita ini napang. Amun Allah nang memudahkan, kadada nang sulitnya. Sembahyang duha jangankan dua, lapan diajarnya. Ibu salawat 100 kali ja bilang barat banar mamutar tasbih. Nah, umbah mamicik HP-nya. Setengah malam dilawannya. Apa ujar kan anak wahini apa? Mabar kah? Wah, malah sampai tebenceleng matanya. Digasaknya mutar tasbih 100 kalinya baca salawat. Beliuran. Ini perlu diperhatikan itu niatnya napa asalnya tak. Nya banyak nang kaya itu. Ke situ kemari mengaji, Minta ijazah lawan guru, setumbang badiri ijazah bisi di rumah. Sabigi kadada nang tapakai. Parai barataan. Subuh malaur, tangah hari wayah-wayah tagawi. Jauh bangun malam, sembahyang dua kadada paparakannya. Nah, ini asalnya itu di niat itu. Ih, kebanyakannya di niat. Tapi urang nang bujur, nah, nang bujur niatnya, banyak buahnya. Banyak buahnya. Nang ditanam padi, banyak nang menyertainya. Padi tumbuh. Napa lagi? Rumput tumbuh, ya kalo. Di higa-higanya. Tapi nang ditanam rumput, padinya kada umpat tumbuh banihnya. Dan ikam membaca Quran supaya dipadahakan ikam itu qari. Nah, iya, iya. Supaya dipadahakan fasih. Padahal kada fasih. Padahal kada fasih. Nang fasih siapa? Rasulullah. Ana afsahu man yaqulu bid-dhad. Aku nang paling fasih, jar Nabi, nang mengucapkan huruf dhad. Bila fasih huruf dhad, fasih jua nang lainnya. Dhad itu nang ngalih. Nang dhad itu nang ngalih menyambat. Bila dhad fasih, nang lain fasih jua. Ana afsahu man yaqulu bid-dhad, aw kama qala Rasulullah. Aku nang paling fasih menyambat huruf dhad. Jadi siapa nang fasih? Rasulullah. Kita pang kada fasih. Ya Allah. Munnya fasih, kan? Diandaki Allah Ta'ala di ilatnya. Sariawan 10 bigi. Sini tiga, sini tiga, sini tiga, sini sebigi. Di ujung, wah. Kada karuan lagi basasambat. Yang wajalika jaja ujalimin ini. Ini kada kata-kataan. Aur baliuran aja sariawan ada apa? Kada fasih. Artinya fasihnya dibantu orang. Nang fasih siapa? Rasulullah nang fasih. Supaya dipadahakan qari nih. Faqad qila, tsumma umira yusabu ala wajhi, tsumma ulqiya finnar. Hatta ulqiya finnar. Ditimbai urang dalam neraka jua. Ini urang alim lah. Nasib ini. Wa rajulun wassa'allahu alaihi wa a'tahu min asnafil mal. Ada lagi seorang laki-laki pulang nang ketiga nang disidang nih. Laki-laki nang Allah berikan keluasan rezekinya dan Allah beri berbagai macam harta lawan inya sehingga sugih. Jadi urang jago tadi, urang alim, urang sugih. Nah, ini pas banget takumpul ini mah. Islam takumpul ini, nang alim ada, nang sugih ada, nang jago ada, bah, nyaman am tu. Ya kah? Nih, Rasulullah itu Sayyidina Utsman sugih, Sayyidina Abdurrahman bin Auf sugih. Ini mendukung Nabi berdua bila handak perang napa nang perlu. Oh, onta, kendaraan kadada, tukar. Wah, nomor dua ini tuh habis. Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu aja habis-habisan perang. Cuma aja Sayyidina Abdurrahman bin Auf sudah habis-habisan membari, ya tak ketemu habis jua duitku. Iya, ditulis Allah Ta'ala orang sugih. Sudah nah, Sayyidina Utsman ulur banar ka harta. Iya, kada mau susah jua. Ini teh Islam itu mun ada nang alimnya, nang sugihnya. Nang waninya siapa? Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah. Wah, itu nang anunya tuh. Itu bila ada nang berdua tuh leres aja orang lalu tak. Buhan orang Abu Jahal tuh bila melihat Sayyidina Hamzah lalu baungsut aja, ada Hamzahnya. Kada kawa. Mana ada Umar, kada maunya. Jadi Sayyidina Umar itu masuk Islam, amun nang lain bersembunyi. Sayyidina Umar, nah, unda masuk Islam. Ayo, siapa nang kada katuju? Wah, tapi ini, jadi perlu nih agama Islam nang tiga ini, ya Allah, orang alimnya ada, urang sugihnya ada, nang pamurah nih, kada nang apik, nang apik nang gasan napa, simpan dalam tanah aja, nang jagonya ada. Nang bujur-bujur nih untuk Islamnya. Nah, jaya tuh. Hanya babuan, nah, nanti kaya itu. Jadi ini nang urang sugih pulang di sidang. فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. قال: فما عملت؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد وقد قيل. ثم أمر فيصاب على وجهه ثم ألقي في النار. Kemudian si sugih tadi ditakuni, "Umur ikam berapa?" "Sekian." "Gasan apa ikam gunakan?" "Gasan," ujarnya, "umur ulun itu ulun gunakan, ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها لك." Ujarnya, "Apa aja gasan agama pian kada pernah ulun tinggalakan, ulun pasti umpat ikut serta menyumbang, memberi infak. لك, gasan pian," ujarnya, "semata-mata gasan pian." قال, ujar Allah lawan malaikat, "كذبت, ikam karamput." Karamput, umpat apa? "ولكنك فعلت ليقال هو جواد." Ikam menggawi itu supaya dipadahkan orang ikam pamurah, ikam sosial. فقد قيل, sudah di dunia ikam dapat nitu. Ikam dipadahkan pamurah. Sudah upahnya sudah. ثم أمر به فيصاب على وجهه ثم ألقي في النار. Nang kaya itu jua dihirit urang timbai dalam neraka. Nah, gagal barataan nih. Gara-gara niatnya tasalah. Niatnya tasalah. Nah, jadi nang pertama diurus niat tadi. إنما الأعمال بالنيات. Niatnya. والطبراني والبيهقي: يؤمر بناس يوم القيامة إلى الجنة حتى إذا دنوا منها واستنشقوا ريحها ونظروا إلى قصورها وإلى ما أعد الله لأهلها فيها نودوا أن اصرفوهم عنها لا نصيب لهم فيها فيرجعون بحسرة ما يرجع الأولون والآخرون مثلها فيقولون ربنا لو أدخلتنا النار قبل أن ترينا ما أريتنا من ثوابك وما أعددت فيها لأوليائك كان أهون. Imam Tabrani dan Baihaqi mengeluarkan hadis. Rasulullah menceritakan, kena di hari kiamat, jar Nabi, disuruh urang menuju surga. Ikam silakan masuk ke dalam surga. Sampai parak ke surga. Sudah ibaratnya salingkang aja sampai ke surga. Tinggal salingkangan menuju surga sampai, apa ibaratnya, parak lah sudah, dan mencium bau-bauan yang ada dalam surga. ونظروا إلى قصورها, dan melihat istana-istana nang disediakan Allah di dalam surga gasan urang beriman. Intil mana nih? وإلى ما أعد الله لأهلها فيها, dan segala apa nang disediakan Allah gasan penduduk surga, bidadarinya, makanan macam-macamnya, kebun-kebunnya, melihat sudah parak. Tinggal belingkang lagi sampai. نودوا, dipanggil orang. Ujar suara itu, أن اصرفوهم عنها. Palingkan mereka tuh dari surga. Sudah handak. Nah, selingkangnya gini. لا نصيب لهم فيها. Itu orang-orang nang kadada bagiannya di dalam surga. Usir. Bah, kaya apa yo? Handak banar nasi, handak tasuap sudah. Aro dihantam kucing. Dilungkau kucing di tangan, bah, bisa. Kada kaawakan kucingnya sako. Ini parut sing laparan banar sudah ya lah. Handak banar makan, nah sudah handak ka muntung. Harau kucing merungkau, jar kucing ini kada barian ayam, sambarnya bawanya raja kalah nih, nih. Iya nang bisa ambil parang nih. Kandangan cing ini tuh. Bisa digalahnya kucingnya nih. Nah, kaya itu nih urang nih handak banar sudah masuk surga, sedikit lagi masuk. Sakalinya halangi, ya Allah Ta'ala, jangan diberikan masuk. Nah, fayarji'una bihasratin ma yarji'ul awwaluna wal akhiruna mitsliha. Lalu mereka kembali, babulik ai, kada diberikan urang masuk. Bihasratin, dengan penyesalan nang luar biasa. Kaya apa hati? Bah, uma aku. Parak banar sudah. Ini proyek nih, parak banar gol ya kalo. Gagal, uma, tambah samut kepala itu tak. Jangan gitu nih. Ma yarji'ul awwaluna wal akhiruna bimitsliha. Kada pernah penyesalan itu dirasakan urang-urang nang lain selain inya. Fayaquluna, lalu ujar urang nang tadi handak banar sudah sedikit lagi masuk surga diusir. Ujarnya, "Rabbana law adkhaltana an-nara qabla an turiyana ma araytana min thawabika wa ma a'dadta fiha li awliyaka kana ahwana." Ya Tuhan kami, seandainya Pian langsung caburakan aja kami ke neraka, kada usah kami ditampaikan surga, istana, bidadari, nikmat-nikmatnya kada usah ditampaikan, itu langsung aja ditimbai ke neraka kami. Itu lebih nyaman bagi kami daripada nang kaya ini. Diulut-ulut, diulut-ulut Allah Ta'ala. Diulu-ulu ngarannya nitu. Nah, diunjai-unjai. Dah, anak-anak kada jadi lah, nah. Jaka ditimbai aja sudah tadi, kada usah ditampaiakan. Nyaman. Qala dzaka, ujar Allah, dzaka aradtu minkum. Itu nang aku kahandaki, tahulah jar Allah Ta'ala. Nang aku kahandaki itu maulut-ulut ikam. Apang ikam di dunia maulut-ulut aku jua. Artinya baamal, mana kisah gasan Allah, tahu-tahunya gasan nang lain. Nah. Hah? Ulun sudah nambari paja ikut nah. Tahu-tahu ulun jua kaya mana masaran. Itu jar Allah Ta'ala aku handak, ya aku maulut ikam. Qal, ya asqiya'u, hai urang nang celaka, jar Allah Ta'ala. Kuntum idza khalautum baraztumuni bil azaim. Bahari ikam waktu di dunia, bila ikam ada sendirian atau ikam soronganan, baraztumuni bil azaim. Ikam menampakakan lawan aku bil azaim, dengan dosa-dosa. Bila soronganan ikam sumbahyang bahapal, mengaji kada. Wa idza laqitumun nasa laqitumuhum mukhbitin, bila ikam di hadapan manusia, bila ikam badapat manusia, laqitumuhum mukhbitin. Ikam bertemu mereka mukhbitin, dalam keadaan mutawadi'in, kisah-kisah tawadu. Nah, tajakan kupiah ya cuma. Pina batunduk aja bajalan tadi semalam. Tura'unan nasa bi'amalikum, ikam itu riya lawan urang dengan amal-amal ikam. Ikam handak manampaiakan, nah, batampai lawan urang baamal. Imbah soronganan, kada, khilafa ma tu'tunani, balainan lawan nang ikam bari lawan aku, min qulubikum, dari hati ikam, ya Allah Ta'ala. Bila soronganan, sembahyang tadi asal-asal aja, urang kada ada jua nang melihat dia. Hah? Imbah di hadapan urang, bah kisah. Imbah soronganan, bahapal. Kadang-kadang sembahyang baju kaos kutang. Uma ini. Imbah di hadapan urang, bah. Han, padahal soronganan ya memang sama aja di hadapan Allah Ta'ala jua. Ini imbah soronganan. Hibtumun nasa walam tuhabuni, ikam takutan lawan manusia, walam tuhabuni, tapi ikam kada takutan lawan aku. Ikam takutan kalau misalnya dipadahkan urang ini, padahkan urang ini, padahkan urang ini, tapi lawan aku kada takutan. Nah, itu handak mendeteksi ria di dalam hati kita. Bila kita bagawi amal satu kebaikan, lalu ada urang manyambat, ini kita bagawi amal baik nih, ada urang manyambat, misalnya cangkal ke masjid sini misalnya nih, lalu ujar urang manyambati, sungnya biasanya sungsung ke masjid, bah nitu jar ka masjid kada napa-napa pang jar tujuannya jar, itu melelek anak acil banar ai jar. Wah. Lalu sarik hatinya. Atau dipadahkan itu pina paiyanya banar di masjid tadinya. Lalu sarik. Nah, iya tuh. Bila bagawi suatu amal baik, lalu inya dicela urang, sarik inya, berarti amalnya itu ada bacampur lawan ria. Bila dicela urang inya kada katuju, berarti ada bacampur lawan ria. Bila dipuji urang tarabang ke langit, berarti ada bacampur lawan ria. Urang nang barasih itu sama dipuji kah, disumpahi urang kah, gawian baiknya tadi kada bagaduh inya. Ya, kadang-kadang ada yang kalau urang cangkal ka langgar salah jua. Padahal paiyanya pulang. Paiyanya banar itu di langgarnya, inya aku nang ampun mek jar. Nah, salah jua. Amun sakit hati gara-gara nitu, lalu sarik, berarti amalnya tu kada ikhlas inya. Amun inya kada papa, maunya dianggapnya banyu lalu ja. Bagi inya sama, puji kah kada kah sama, nah itu berarti selamat tuh. Bilanya ada itu tadi, nah berarti ada debu ria tadi ada dalam hatinya. Nah itu dibuang kita. Gasan siapa kah inya bagawi? Gasan manusia kah, gasan Allah Ta'ala kah? Amun gasan Allah Ta'ala, manusia biar di basungsang di apa, jangan diherani. Ya Allah. Jalan terus selama gawiannya bagus. Wa ajlaltumun nasa wa lam tujilluni, ikam membesarkan manusia dan ikam kada membesarkan aku. Tiap buah manusia ikam anggap banar, aku kada ikam anggap, jar Allah Ta'ala. Buktinya di hadapan urang ikam babagus, imbah sorongonan babarang-barang aja. Begini. Nah, jadi kita melihati ampun kita masing-masing, jangan melihat urang, jangan, jangan melihat urang, jangan. Artinya jangan menilai urang. Urusan ria itu urusan dalam hati. Kita kada tahu hati urang kaya apa. Nang iyanya kita. Kita nih lihati ada kada nih. Bila ada lakasi obati. Wa taraktum linnasi wa lam tatruku li, ikam meninggalkan gawian nang kada bagus karena manusia. Dan kada meninggalkan tu karena aku. Tapi bila meninggalkan maksiat, bila ada urang, bila kada ada urang gawinya. Nah, ini berarti urang nang diperhatikannya kada Allah Ta'ala. Fal yauma, ujar Allah, maka pada hari ini, udziqukumul adzaba ma'a ma harramtum minats tsawab. Hari ini, ujar Allah, aku haram, apa, aku rasakan ikam siksa. Serta aku haramkan ikam dapat pahala. Balasan urang nang ria tadi. Hilang pang. Sudah tambah napa lagi pahirian maginnya. Ini dalam hati nih nang mencungkung, hiri ada, ria ada, bah. Sudah apa mati, bawa utang pulang, bah, sadang. Ini bangkrut babanaran. Sudah amalnya kada mau. Jadi kita ini, kita ini maawang-awang. Apa maawang-awang di akhirat kaya apa kena? Jadi nang kaya apa ta nang diharap? Nah, kadada lain nang diharap. Kecuali syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Amun kita menyurung ampun kita, ya Allah. Coba kita berhitung-hitung sorang nih. Manyurung ampun kita. Aur dihamputakan urang aja. Ujar urang ni nang apa ni nih? Pedak buruk. Iltija. Jadi jalannya kada ada lain sudah. Paraki Rasulullah, paraki urang saleh. Inya bila biar kada dapat, kada bisi motor, kita dibawa urang di motornya. Ayu ha. Biar umpat aja kada apa-apa. Biar kada sama nyupir, ya Allah. Umpat babuat biar di belakang aja kada apa-apa jua. Nah, itu aja tuh kita nang dibanyaki. Dibanyaki paraki Rasulullah. Bahamin Rasulullah nih. Amun kita rasa-rasanya mahitung-hitung ampun kita nih. Ya, bisa-bisa berhitung ya. Amalnya pulang bujur kadanya maantara, maawang-awang, ikhlas kadanya maawang-awang gitu. Nah, jadi banyak-banyak taqarrub lawan Allah melalui orang-orang saleh dan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu pintunya sudah. Pintunya. Lawangnya sudah itu. Banyak kada pede lah. Imbah dimapa? Kita merasa aja lawan diri kita. Ibadat jalan. Ibadat jalan terus. Tapi, nah, jangan lupa, jangan bajauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang saleh, orang-orang wali Allah. Nah, mudah-mudahan kita selamat berataan dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati iman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sa'alnaka ya Rabb sihhatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdan fil ahli wal walad wa tula hayatin ma'a kamal istiqamah, hifzan minal hammi wal kibri wal riya'i wal ujbi was sum'ati wa hubbi syuhrati wat tasadduri fil majalis wal mahafil wal hasad wa rizqan wasi'an ghaira qasirin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad wa husna adabin bil akhlaqi jami'iha bi fadlika Allahumma ya barru ya samad. Bijahin nabil mustafa, bijahin nabil mustafa, bijahin nabil mustafa khairil wara, wa bi fadli man sama wa man hajja wa man sajad. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-mawjud fi kulli zaman. Al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'bud fi kulli makan. Al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-madhkur bi kulli lisan. Al-madhkur bi kulli lisan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-ma'ruf bil ihsan. Al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-aman, al-aman. Al-aman, al-aman. Min zawalil iman. Min zawalil iman. Wa min fitnatis syaitan. Wa min fitnatis syaitan. Ya qadimal ihsan. Ya qadimal ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim. Ihsanukal القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.